وأما البدن فمطيتها التي تركبها وتسعى بواسطتها. فالبدن لها في طريق الله تعالى كالناقة للبدن في طريق الحج، وكالراوية الخزنة للماء الذي يفتقر إليه البدن. فكل علم مقصده مصلحة البدن فهو من جملة المصالح المطية. ولا يخفى أن الطب كذلك، فإنه قد يحتاج إليه في حفظ الصحة على البدن. Pertanyaan berikut, pakon ilmu tabib dan fikih geuserupakan dengan mempersiapkan bekal dan kendaraan bagi ureuëng beurangkat u Tanah Suci? Jawaban jih, sebenarnya yang berangkat menuju mendekatkan diri kepada Allah kan badan. Nyang peutrôh droe keupada Allah até. Até pih nyang geumaksud kon daging nyang deuh takalon jeuet taseuntuh. Tetapi yang dimaksud dengan até adalah sir. Han deuh, latifah, roh, nafsul mutmainnah. Nyan geuatra dalam até nyan peuet boh nan untuk uroe nyoe ilée. Sir, latifah, arwah, nafsul mutmainnah. Pakon syarak geukheun até nyang hana tom geuseubut nyang peuet macam bunoe? Karena até adalah kendaraan pertama bagi sir menuju mendekatkan diri kepada Allah. Dengan sir nyan dikendarai até, berarti seluruh badan merupakan kendaraan dan alat bagi sir atau latifah tersebut. Nyan én ka mada nyan kon bideueng geutanyoe. Nyan bideueng ileumèe mukasyafah. Seudangkan geutanyoe bideueng deuh ilmu muamalah. Hana geumudahkan dalam agama untuk pleuh dan meuceukeut ilmu mukasyafah secara panjang lebar. Paling-paling jeuet teupeugah, ilmu mukasyafah merupakan permata yang elok, permata yang jarang didapati, karena ilmu mukasyafah nyan leubeh elok daripada batèe-batèe cincin nyang sering geutanyoe kalon. Nyang mangat tapeugah mantong, peue ilmu mukasyafah nyan, nyoe kon ilmu mukasyafah lé, hai. Sir bunoe. Paling-paling jeuet tapeugah keu ureuëng awam, peue atra nyang atra dalam até nyan, nyang jih geukheun sir, ruh, latifah dan nafsul mutmainnah, jauharun nafis, durrun aziz, permata yang elok, permata yang jarang didapati. Meunyoe that tanyong lom, takoh laju amrun ilahiyun, wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi. Nyan posisi qalbu, kendaraan yang pertama bagi sir, menuju mendekatkan diri kepada Allah. Dan adapun bermula badan, maka kendaraannya cit. Karena até jiduek lam badan. Meunyoe ka sir bunoe, sir bunoe jiduek bak até, berarti até kendaraan, badan pun kendaraan yang diduduki ianya sir akannya badan. Dan berjalan, berangkat sir dengan perantaraannya badan. Maka bermula badan bagi sir pada jalan menuju kepada Allah Taala, lagée unta bagi badan pada jalan menuju ke Baitullah. Dan lagée geureba yang tempat bagi air, yang dihajati kepada air oleh badan. Maka meunyoe ka lagée nyan posisi ilmu fiqh dan tab, maka bermula tiep-tiep ilmu yang tujuannya kemaslahatan badan, maka dianya ilmu itu siteungoh daripada masalah kendaraan. Meunyoe ilmu yang untuk memperbaiki badan, yaitu ilmu tabib, berarti nyan bengkel untuk memperbaiki kendaraan tanyoe. Meunyoe hana kendaraan, hana paih duek até. Meunyoe hana até, hana paih duek sir atau latifah atau roh atau nafsul mutmainnah. Ka meuwét-wét hana lagée ureuëng preh moto hana trok-trok na. Geungieng lé u timu, geungieng lé u barat. Cok telepon, telepon di kan ureuëng mé moto telepon. Ho laén meutelepon karena ka stres bak geupreh moto. Dan tidak tersembunyi bahwa sungguh tabib demikian. Lagée ilmu bunoe untuk memperbaiki badan, masalah kendaraan. Ilmu tabib pun lagée nyan cit, karena ilmu tabib itu kadang-kadang diperlukan padanya pada memelihara kesehatan di ateueh badan. Saat sakit. Nyoe saat teuga tanyoe hana teuingat. Hana tameungon pih ngon ureuëng meuubat. Tapi kibatée ka sakét, ka mulai teumanyong keunoe, teumanyong keudeh, pat nyang gét tameuubat. Peue tapajoh. Biasa tanyoe meunyoe kana ubat medis, ingin lom ubat herbal. Ka trok ureuëng nyang peugah. Dan jikalau adalah seseorang manusia itu sendirinya, tidak perlu ia perlu, perlu ia lah saja, sungguh perlu ia kepadanya. Tong. Adak sidroe teupih peureulée ilmu kesehatan, kon hanya untuk mengobati orang lain, droe keudroe pih perlu diobati. Wal fiqh, hana gata. Yufariquhu. Fiqh beda ia fiqh akan nyata. Pada bahwa sungguhnya pekerjaan, jikalau adalah seseorang manusia itu sendiriannya di atas bumi, terkadang-kadang ada ia seseorang terkaya daripadanya fiqh, meunyoe ilmu fikih, meunyoe sidroe kadang hana peureulée. Tetapi manusia itu dijadikan, diciptakan di atas satu jalan yang tidak memungkin akan manusia bahwa hidup ia padahal sendirinya. Katanya, meunyoe sidroe teutok, hana udeb. Bék lé tapeugah hana peureulée keu ilmu fiqah, meuudeb dah mungkin. Cuma bayangkan, sidroe geutanyoe dumpeue keudroe. Tajak meu keudroe. Hana keubeue. Tajak ceumatok, hana cangkôi, hana sapeue na laén, ureuëng nyang na sidroe tok. Peue pajoh? Kiban geukueh mon untuk geujép ie. Ie mantong hana, maté kan? Ie na lam tanoh. Sigoe-goe watée teuh ujeuen. Kan ujeuen pih hana sapeue na, nyang na cit ureuëng sidroe. Han udeb. Adak that tawét-wét, tateukeudi meunoe, tateukeudi meudeh. Han udeb. إذ لا يستقل بالسعي وحده في تحصيل طعامه. Karena tidak berdiri sendiri insan dengan berusaha sendirian pada menghasilkan makanan dengan membajak tanah dan semula lom bijéh dan peugét ruti dari teupông lawa ngon ie ramah. Jadi, ramah teupông nyan harus masak. Meunyo hana masak, han jeuet tabuleuen teuh. Ramah mantong trép masa jih. Lagée ureuëng peugét cane kan. Nyan han jeuet geutarek. Ban ka masak teupông, jeuet geutarek lagée keureutah aju kan. Lipéh lom. Tapeuhi dapu untuk tagun, tagun ruti bunoe. Dan menghasilkan pakaian, pabrik ija, tukang untuk peugét rumoh, dan mempersiapkan alat demikian seluruhnya. Palée, geugajoe, soe peugét. Maka berhajat ianya insan kepada bergaul, tolong-menolong. Dan tatkala bercampur manusia, bunoe bicara sidroe, nyoe ka ramé, ka meulawok, bangkitlah keinginan mereka itu, menarik oleh mereka itu akan penyebab dari keinginan bunoe. Ban ka ramé, ka meujampu lawok, ka na meuheuet nyoe, ka na meuheuet jéh. Gara-gara meuheuet nyoe meuheuet jéh, saling dawa-dawi dan saling bunuh-membunuh. وحصل من قتالهم هلاكهم. Dan hasillah daripada berperang mereka itu, binasa mereka itu. Dumna ka korban ureuëng Aceh dengan dua goe pergolakan pemberontakan terhadap pemerintah. Nyoe keuh na ureuëng pakat lom. Nyang keujeuet lôn peugah, droeneuh tugas lheueh neubeuet, neuamal ilmu, kemudian neukembangkan. Bék pike bah muprang ngon Jawa jih. Dengan sebab berlawanan percampuran, dengan sebab berlawanan akhlak. Ya, akhlaknya, peue nan nyan, atra lam tuboh tanyoe peue kheun nyan. Hana lé normal. Ka teuga teuuem. Hana ngon tapeuubat. Hana teuuem. Ie peue angén tanoh nyan hanjeuet leubeh, harus berimbang. Gara-gara percampuran nyan lam tuboh bisa maté. Nyan bagian dalam. Ka meulingkeue. بسبب التنافس من خارج. Dengan sebab tanafus, peuhayée-hayée droe dari luar. Akan droe peugah meunyoe gobnyan na trok nanggroe, gét that. Akhé hasil nyang na di Aceh teutap keu Aceh. Keu lagée jinoe, hasil di Aceh dipuwoe u Jawa, Papua dipuwoe u Jawa. Geutanyoe keulimis. Keulimeh tinggai. Persentase jih ubit that, nyang tinggai habéh keu awak Aceh tu. Nyan tanafus, peugah hayeu-hayeu droe. Nyang dari luar tuboh, deungon na peugah hayeu droe bunoe meureupah-reupah hingga muprang, akibat jih maté. Sebagaimana barang yang hasillah mati mereka itu dengan sebab berlawanan, atra lam tuboh nyan. Kondisi tuboh bahagian dalam terdiri daripada ie, apui, angén, tanoh. Nyan harus peue kheun? Hah? Han jeuet leubeh dipeue-peue. Seurasi peue? Seimbang. Alah, peue lom. Hana seimbang dari dalam, maté cit. Dan dengan ilmu kedokteran, tabib memelihara ia akan keseimbangan pada percampuran nyang na di dalam, nyang ka dimeusunoh dari dalam, dan dengan politik dan keadilan dipeliharakan keseimbangan pada meuleubeh-leubeh daripada luar badan. Ureuëng nyang peugah-peugah ié droe tahôi, tatanyong, tajok jabatan. Ban tajok jabatan, ka seunga. Hana geutendel lé kan? Jadi, luar dalam harus diperbaiki. Luar dengan politik dan keadilan, dalam dengan ilmu kedokteran. Dan bermula ilmu cara menyeimbangkan percampuran dari dalam, itu top. Dan ilmu cara menyederhanakan hal manusia pada muamalat dan segala perbuatan, itu fiqh. Seumeubeuet berarti. Peubeuet ureuëng nak geutuoh cara-cara muamalah dan berbuat segala sesuatu. Na dalam fiqh. Karena fiqh kan geubagi peuet, ibadat, muamalat, munakahat, jinayat. Dan bermula tiap-tiap demikian fiqh untuk pelihara badan. Nyang dianya badan bék dua bunoe, kenderaan bagi até, até kenderaan bagi sir. Ruh, latifah, nafsul mutmainnah menuju mendekatkan diri kepada Allah. Maka orang yang mempersiapkan waktu belajar ilmu fiqh dan tab, apabila tidak bersungguh-sungguh dirinya dan tidak memperbaiki hatinya, sama seperti orang yang bersendirian untuk membeli unta dan peumpeunnya unta dan bloe geureba dan jobnya geureba. Apabila tidak menempuh ia akan perjalanan menuju ke tanah suci. Dan ureuëng nyang peuhabéh umu pada nyang halôh-halôh kalimat nyang berlaku pada dawa-dawi huköm fikih, saban lagée ureuëng peuhabéh umu pada nyang halôh-halôh asbab, nyang dengannya asbab dipeukongkan akan beuneung nyang diikat, dicop dengannya akan geureba untuk haji. Nyoe ka laén lom nyan. Sidroe ureuëng geumeurunoe iéleumé fikih dan iéleumé tabib. Tapi óh sakét droe geuh, hana geumeuubat. Óh geuibadat, hana geupakée ilmu fikih. Ngon ié geutui seumayang. Meunyoe iéleumé tabib hana geupeurbaiki tuboh watée sakét, ilmu fikih hana geupeurbaiki até. Nyan lagée ureuëng jak bloe unta, geupeumpeuen, geucok geureba. Lheueh nyan, wék-wék aki gampông droe. Seudangkan unta geureba peusiapan beurangkat u Tanoh Suci. Meunan cit, sidroe ureuëng geujak beuet geumeurunoe 100% cara meudawa. Meunyoe meunoe itanyong, meunoe tajaweueb. Meudeh ipeugah, meunoe talawan. Nyan saban that ureuëng peuhabéh watée umu jak meurunoe cara meudawa, lagée ureuëng pabéh umu pada mita beuneueng nyang paleng kong untuk cok geureba. Untuk jak u haji. Geureba hana geucok, jak u haji hana. Beuneueng jak mita nyang 100% kong. Keumanoe jeuet keubuet na. Nyang kana unta dan geureba wék-wék aki gampông jeuet kupi keudroe ka hana geujak u haji. Nyang saboh model teuk meugeureba hana geucok, cuma geujak mita beuneueng nyang paleng kong. Perbandingan mereka itu nyang ka na unta na geureba hana beurangkat, adakala gadoh jak mita beuneueng nyang kong mantong daripada ureuëng nyang ka beurangkat, bagi jalan memperbaiki hati yang sampai kepada ilmu mukasyafah, lagée bandingan mereka itu kepada orang yang menempuh perjalanan haji atau mulabisi orang yang telah mengerjakan rukun-rukunnya haji. Ureuëng beurangkat nyan perasaan geumbira gobnyan kan mantong jiôh meumandang ngon ureuëng ka troh keudeh ka mulai geukeureujakan rukun-rukun haji. Nyoe meunan cit mantong meulaloe ngon asbab. Gohlom beulajar, jiôh that mantong. Ka beulajar hana beuramal, jiôh that mantong. Jadi harus kombinasi ilmu, amal, nasru, fata'amal. Hati-hatilah ini awalan kali pertama. Geuyue cét-cét meunyoe basa ureuëng tuha ka cét-cét nyan ilée nyang geupeugah bunoe. Bék ilée ka pike u ateueh laju. Phon nyan ilée. Dan teurimong olehmu akan nasihat majanan, nasihat nyang hana lakée péng. Biasa meunyoe jalur agama hana lakée péng, cuma bék tuwoe tabi. Bék ulok-ulok geutanyoe. Geulakée hana tabi pih. Ha. Tapeugah lom komentar lom. Salah droe hana geulakée. Mimman qama alaihi dzalika ghaliban, daripada orang yang telah bersedia memberi ilmu tanpa pamrih pada kebiasaan. Dan tidak sampai seseorang kepada ilmu tersebut kecuali sesudah sungguh-sungguh sangat, sangat sungguh-sungguh. Kiban tapeumakna jahdin jahid, kesungguhan yang sangat-sangat, yang bersangatan, pokoknya na tumpuk aju keunan. Wa jara'atin tammah. Nah, nyan kala tu sungguh dan berani. Berani nyang tamtum, lagée berani ureuëng Aceh. Tamtum sagoe nyoe, tamtum sagoe jih. Hanjeuet leumbem. Geutanyoe dalam mempelajari satu-satu ilmu hanjeuet leumbem, bersemangat, termasuk hanjeuet teungeut. Ala mubayanatil khalqil ammah, atas tampil beda dengan makhluk secara umum. Nah, igob hana jak beuet, tanyoe tabeuet. Igob óh ibeuet teungeut, geutanyoe bék teungeut. Wal khassah. Masyarakat umum, masyarakat khusus, geutanyoe harus tampil beda fin nuzu' min taqlidihim, daripada menghindarkan diri daripada ikut-ikutan mereka itu. Gob teungeut, tanyoe pih teungeut bék. Bi mujarradi syahwati, dengan semata-mata keinginan. Fa hadzal qadru kafin fi wadhaifil muta'allim. Ini kadar memadai pada tugas-tugas pelajar. Bayanu wadhaifil mursyid al-muallim, ini menyatakan tugas orang yang membimbing, memberi petunjuk, dan mengajar ilmu. Ketahui olehmu bahwa sungguh bagi manusia pada ilmunya itu ada empat hal. Sama seperti hal seseorang pada menyimpan harta. Ilmu sama dengan harta. Seseorang yang mempunyai ilmu ada empat hal sebagaimana hal seseorang menyimpan harta. Karena bagi orang yang mempunyai harta, ada hal istifadah. Sidroe ureuëng ka na harta, kan bah lahé bak ma geuh na aju mita ilée. Istifadah nyan nyoe taterjemah mengambil faedah. Cuman treb that trok bak maksud. Tacok nyang maksud ilée. Ureuëng na harta didahului oleh mita harta. Maka adalah orang tersebut muktasib ilée, ngobjek. Jeuet ngobjek. Berusaha mencari harta dengan bermacam cara. Nyan phon. Dan hal yang kedua, idkhar limaktasabah, menyimpan bagi barang yang telah mengusaha ia akannya barang. Bék mita peuhabéh. Nyan han meujan na teuh. Tamita, tapakék han jeuet han kan? Tapajoh, tajieb, tangui. Harus na sisa. Simpan nyang sisa nyan. Bék peuhabéh mandum. Bahkan meunyoe niet tamong, tapeuniet pajoh. Bék pajoh sabé. Peuniet pajoh bacut. Nak na sisa. Simpan. Fayakunu bihi ghaniyan anis su'al. Maka adalah seseorang dengan na harta yang disimpan terkaya daripada minta-minta. Hana payah MGD. MGD nyan keu Muhammad Gadé. Meugadé. Muhammad Gadé gét kan? Ureuëng Aceh hana tapike nan Gadé. Kiban. Gadé. Ka lagée nyan. Karena geuboh nan jameun. Ureuëng tuha boh nan kan. Boh peunyang nan leumah bagai. Ya? Oh, Qadirun nan, eh? Teungku Qadir. Payah that geukheun qaf. Iteurimong lé ulée. Berarti Muhammad Gadé, hanjeuet Muhammad Gadir, Abdul Qadir seharusnya. Berarti meunyoe na nan Muhammad Gadé neubalek Abdul Gadé. Neuai oleh nyan ai Qadir. Kama qalahu Teungku. Gét nyan mufassir, ya. Muhammad Qadir. Wa halu infaqin. Ya, ka mulai beuteubiet. Nyang keulhèe, mita, simpan, pajoh hana peugah. Mita, simpan. Beuteubiet inoe. Ala nafsih, oh, kana, pike hana jadi. Ala nafsih lé, embeun. Infak ala nafsih, bernafkah untuk dirinya sendiri, fayakunu muntafi'an, maka ada yaitu mengambil manfaat daripada harta yang ka diusaha baroe. Wa halu badlin li ghairi. Hana bileueng lé padub kan. Peuet, memberi bagi orang lain. Maka ada seseorang dengan memberi itu pemurah, mutafadil, mempunyai beues kurnia. Fadlun kan kurnia. Ya. Tapeugahkan lé, tunjuk jaroe. Watèe ka beutôi, ka muskil, ya. Ya, nah. Nyang gèt tapeungeut mandum. Surah beutôi, tarék lé nafah. Peue nyoe bukon, peue nyoe bukon. Hana keumah. Pemurah lagi yang memberi karunia kan memberi free, yang beri free, beri free, hana iwak, kan bubloe. pri TikTok. Dan dianya saat memberi, itu yang paling mulia halnya orang kaya. Dari limong boh kan, hal ureuëng meuharta yang paling gét yang terakhir, saat memberi cuma-cuma kepada orang lain. Fakadzalikal ilmu, balek teuk bék angoh. Bunoe phon pembicaraan ilmu saban dengan harta. Orang yang berilmu, seseorang berilmu sama seseorang yang mempunyai harta. Ada fase-fasenya. Yang paling mulia fase yang terakhir. Ureuëng meuileumé yaqtani kama yaqtanil mal. Geusimpan ilmu, geubeuet bacut-bacut, geukeubah lagée ureuëng keubah harta. Cuma beda bacut. Meunyoe harta harus na beurangkas. Ilmu hana beurangkas. Meurunoe laju jeuet keubah lam até. Até beurangkas ilmu. Maka baginya seseorang yang mempunyai ilmu itu na masa menuntut, nyan lagée geutanyoe hana roh lôn lé. Waktisab, menuntut dan berusaha. Dan na hal tahsil, karena yakni anis soal, meunyoe ka lheueh jeuet, tidak perlu bertanya. Dan hal istibsar, wa huwa tafakkur fil muhassal. Geumike pada nyang telah hasil, peue nyang kana, na kana. Dan tamattu' bih, dan merasa senang dengan ilmu yang sudah ada. Karena satu kebanggaan pulang meunyoe dapat rank, ranking ujong. Hah? Payah ta king gob ilée kan? Pulang. Hal tafsir, nyan peubleut ureuëng laén, mengajar. Wa huwa asyraful ahwal, dia nyang tafsir, peubleut ureuëng laén, peurunoe ureuëng laén, nyan dong teudeungoe barokon. Ha? Taklim biasa kan? Uroe nyoe tafsir. Ha, Imam Ghazali macam jih kan? Meuteujala ditan. Meunyoe kon hinoe tabaca, meunyoe tafsir kan peubleut mata. Cuman meunyoe di segi ilmu geupakée kata-kata peubleut mata, na teujalak keu lagée nyoe. Kon kon? Musti jiplueng pikiran geutanyoe kepada taklim. Lagée nyang terakhir bunoe, memberi harta kepada orang lain. Nyoe memberi ilmu kepada orang lain. Asyraf. Sebagaimana ureuëng peumurah asyraf, ureuëng seumeubeuet pih asyraf. Faman alima wa amila wa allama, ya, visi dan misi Tastafi, fahuwa alladzi yud'a aziman fi malakutis samawat. Seseorang yang telah menuntut ilmu dan beramal ilmu dan mengajari ilmu, orang itulah yang diok-ok orang besar di alam langit. Hék malaikat geukheun, tapi hana deuh nyan inan gura. Pembesar geukheun lagée nyan, kon keu Jokowi. Nya dalam saboh negara yang paling tinggi kan presiden. Bak malaikat di langét keu ureuëng nyang alima wa amila wa allama. Nyan itanyoe bék tapeurôh droe laju, gohlom teuntée nomor 2 kadang hana. Beuet ka lheueh, seumeubeuet, kana amila makin ka rayeuk, makin malem makin masie. Le that tinggai amalan. Beuna ban lhée boh baru di alam langét geupanggil aziman, seorang pembesar. Karena orang yang demikian, alima, amila, allama, ibarat matahari yang memberi, yang menyinari bagi lainnya. Padahal dianya sendiri bersinar fi nafsiha, pada dirinya. Mata uroe droe jih meucahya, ureuëng laén pih dipeucahya. Wa kal miski, Han sép saboh contoh. Contoh nyang keudua, ureuëng alima, amila, allama, kasturi, nyang memperbangat bèe peue, mewangikan orang lainnya dan dianya sendiri wangi. Dan ka abéh nyan. Dan bermula si alladzi ya'lamu wa la ya'malu bihi, geubeuet 15 thon hana geuberamal, seumayang that. Teungeut keudroe. Lagèe geubeuet teungeut, seumayang pih teungeut. Kat daftar. Lagèe roster pelajaran yang memberi faedah akan orang lain. Padahai dia sendiri sunyi daripada kertas matematika, IPA, IPS, penjas, bahasa Arab, bahasa Inggris. Ih, sapeue tan jeuet. Ya, aneuk miet. Watèe aneuk jak sikula kan idong ilèe. Pur. Cok buku pasoe lam tah gulam bak rueng. Jeuet nyan makna. Soe peugah han jeuet? Sapeue han jeuet keureutah nyan jih? Gob nyang jingeuk jih teuk beungoh, jeuet aju kan? Dan dianya daftar itu sunyi daripada ilmu, hana ilmu nyan. Han sép saboh contoh, geuboh contoh nyang laén, nyang hana teupeu bari. Kiki. Nan teupeu kiki? Bahasa Indonesia kikir, eh? Kiki nyang ngon peutajam mata geugajoe. Jameun kiki jinoe ka geurenda ban saboh nyan. Ka geugeurenda aju nak bak gampông. Jeuet? Na nyang han jeuet teubiet u luwa. Dan ureuëng na iéleumé hana amai lagée mata nyang ipeutajam ia akan lainnya. Ipeutajam sikin ngon geurenda, dipeutajam sok-sok, kala ureuëng Pidie sok. Ureuëng Aceh Utara geugajoe. Mangat geude. Deh, sok-sok. Sok-sok. Wala yaqta'. Dan si geurenda tersebut tugas-tugas peutajam ureuëng laén, peue laén, dia tidak sanggup untuk memotong. Cicok geurenda koh peue. Lakée idin jih aju. Ban tapeuduek krong, oh, hase ngon lôn. Neuhôi ngon lôn sidroe teuk nyang ka lheueh peutajam bunoe. Cok sok-sok, sok-sok aju putôh. Geurenda seupôt uroe gohlom. Hai. Takoh papeuen ngon geurenda seupôt uroe gohlom. Betul. Hana beuramal. Nyang bari hana kupu tu. Misni pu. Hom. Kheun keudroe laju. Yang penting tu surat. Hah? Ah, mesin laju lagi. Wakal mesin. Dia cit mesin ngon peugöt beureueh. Jih hana pajoh bu. Daripada dimamoh-mamoh jih, jih keu beureueh nyang pajoh bu. Geutanyoe ka jeuet jih. Mesin kilang padi. Dan lagée jarom, na contoh lom. Jarom nyang dipeusok bajée keu ureuëng laén. Jadi, geucok, geucok, geucok bak binéh ka jeuet padan, geucok, geucok, geucok ka jeuet sapai kan. Geupeusok keu ureuëng laén. Soe na kalon jarom pakai baju? Wahiya ariyah, dia jarom itu telanjang. Gohlom phém, ah. Agak that lé geumita contoh keu kamoe, ah. Nyan contoh tanyoe, pulang. Zabalah. Zabalatil misbah, sumbu lampu. Sumbu dah. Panyang jameun, dudoe ka kaos, dudoe ka bola. Banyak jameun kan na pura dah. Ha, dah. Dah banyak. Nyan masa geukarang kitab nyan Imam Ghazali gohlom na listrik. Mantong panyöt pakai dah. Tuléh laju dah panyöt. Tudhi'u li ghairiha, dipeusinar bagi lainnya dah. Padahai dia nak dah terbakar. Droe tutong sayang negeri dah panyöt tutong. Geutanyoe tacok manfaat, tamulang, takalon dara barô teuh pesta kan, gara-gara lampu. Kama qila, cit ka na ureueng meulagu neukalon. Watèe lagèe nyan, mahwal adzibalah. Inoe na peudeueng ya teuh, lhèe soe jak lhak keunan. Gob-gob salah baca baréh. Ma hiya illa dzabalah. Nyang baréh pih hana teubeutôi nyan. Kalon kamoe sina baréh. Wa qad wuqidat tudhi'u linnas wa hiya tahtariq. Tidak dianya itu melainkan sumbu lampu yang dibakarkan, memberi sinar bagi manusia yang lain, padahal dirinya terbakar. Nyang mudah makna hana ulang di nyan. Wuqidat kan ban saboh nyan meurumpok, iteutkan. Ha, ka na baréh. Zubalatun. Berarti di likot bunoe lagèe nyan cit. Wa zubalatul misbah. Wa mahma sytaghala bit ta'lim, dan kapan berbimbang seseorang dengan mengajar ilmu, faqad taqallada amran aziman, maka sungguh menanggung ia satu pekerjaan yang besar. Sidroe ureueng ilheueh geubeuet, boh na geuamai keudroe boh hana, meunyoe ka geuseumeubeuet, nyan ka tanggong jaweueb urusan nyang rayeuk, wa khatran jasiman, bahaya nyang rayeuk. Fal yahfaz adabahu wa wadhaifah, maka hendak menjaga adab orang yang mengajar dan tugas orang yang mengajar. Tugas yang pertama, asy-syafaqatu 'alal muta'allimin. Harus ada rasa kasih sayang terhadap orang yang belajar. Aneuk gob, ijak jok bak geutanyoe diyuh pubeuet. Bèk tapeubeuet. Nyang keuh beuingat-ingat. Meunyoe ka beungèh that keu aneuk miet, tamèh balèe neutroe. Beungèh tu. Ka saboh. Beuna rasa kasih sayang. Dan mempertempatkan mereka itu pelajar pada tempat anaknya sendiri. Ha, beulagèe aneuk droe teuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya saja lôn bagi kamu seumpama seorang bapak bagi seorang anak. Nabi. Posisi Nabi kan muallim, orang yang mengajar. Geuumpamakan droe Nabi ngon para sahabat yang belajar bak Nabi lagèe ayah dengan anak. Kiban surah seorang bapak dengan anak, guru dengan murid, dengan bahwa mengkasad ianya guru membebaskan mereka itu murid daripada api neraka negeri akhirat. Untuk membebaskan daripada seuuem donya kan ayah. Yah droe, geubloe silop, geubloe bajèe, geubloe tupi, dan keulah payong lom. Bèk tutong ngon uroe donya. Guru geupeulihara daripada apui akhirat. Dan dianya guru lebih penting, dan dianya pelihara daripada api akhirat lebih penting daripada pelihara dua ibu bapa akan anak keduanya daripada api dunia. Hana yum silop, hana meuhai silop. Meuhai that ilmu yang dengan ilmu nyan terhindar seseorang daripada api neraka. Dan karena demikian, jadilah hak guru lebih besar daripada hak dua ibu bapa. Nyoe jinoe, gara-gara ham him hom, Ka musibah teuma. Kan ka le that ureuëng-ureuëng bisa masuk penjara gara-gara bertindak sedikit kasar, kan kasar that pih terhadap anak murid. Padahai dalam pandangan agama, rayeuk hak gurée dengan hak ibu bapa. Karena seorang bapak itu sebab wujud yang hadir dan hidup yang fana. Secara lahir, gara-gara ayah ngon ma na geutanyoe aneuëk. Udeb geutanyoe hinoe di donya, geubi susu, geubi ibu dan sebagainya. Tapi ujong-ujong fana, wujud di donya, hidup di donya, akhir-akhir fana. Wal muallim, posisi seorang guru sebab hayah baqiyah, hidup yang selama-lamanya. Walaulal muallim lan saqa ma hasala min jihatil ab ila bilad daim. Dan jikalau tidak seorang guru, sungguh terbawalah barang yang telah hasil daripada jihad bapak kepada binasa yang kekal selama-lamanya. Ayah lheueh lahé geutanyoe geupeumom lé ma teuk 2 thon, nyan geubi makanan nyang leumbut, nyan makanan nyang keuras hingga raya badan. Meunyoe hana soe peurunoe, rayeuk laju-laju, iéleumé hana sapeue hana, ujong jeuet keu eumpeuen nuraka. Daim, kan siat seulama-lamanya. Dan hanya saja seorang guru, dialah yang memberi faedah bagi hidup akhirat yang kekal selama-lamanya. Nyang lôn maksud hinoe muallim ulumal akhirah, seorang guru yang mengajar ilmu akhirat atau ilmu dunia ateueh kasat akhirat. Meurunoe ilmu pertanian, ilmu peternakan dan sebagainya. Tujuan akhirat, deungon na iéleumé nyan hasil tapeulara manok, hasil tajak u blang dan sebagainya, na péng tajak beuet deungon péng nyan, tameukawen deungon péng nyan, na aneuëk nyang saleh, aneuëk nyan tadidik deungon péng nyan di jalur agama dan iéleumé donya nyang na manfaat tujuan untuk akhé. Beumeugot gamét bacut. Meunyoe iéleumé agama hana payah got gamét lé, iéleumé donya got gamét. Tujuan untuk akhirat. La ala qasdi dunya, bék ilmu dunya, kasat dunya, nak gaji, nak pangkat, nak ipujoe lé manusia. Maka adapun mengajar ateueh kasat dunia, walaupun taajar ilmu agama, ilmu akhirat, tapi kasat dunia, fahuwa hilakun wa ihlakun, binasa dan membinasakan. Na'udzubillah min, kita berlindung dengan Allah daripadanya binasa. Maka sebagaimana bahwa sungguh hak beberapa orang anak bagi seorang laki-laki, bahwa berkasih sayang, tolong-menolong di atas tujuan seluruhnya, maka demikianlah hak murid seseorang berkasih sayang dan saban makna tahap tawaddud. Lagée sidroe ureuëng ramé aneuëk. Bunoe kon ka lheueh geuceukeuk likot guru deungon murid lagée ayah deungon aneuëk. Sidroe ureuëng ramé aneuëk, nyan aneuëk nyan nyang seuharus jih bék meupaké beuna rasa kasih sayang dan tolong-menolong untuk satu tujuan yang sama. Meunan cit murid bagi sidroe guru saling kasih sayang, tolong-menolong. Nyang keujeuet, teumasuk teupeugét kuliah dan ma'had ali, ureuëng bék fokus woe gampông peudong balée mandum. Akibat jih lagée that nyoe, beuna kana sarjana, kan kana jalur untuk takeumbangkan ilmu di jihat nyang laén. Lagée nyang ka geupeugah di Pidie Jaya, ureuëng-ureuëng alumni dayah mengajar di sekolah. Saban cit, Nasru ka hana ceh peudong balée di gampông. Di sekolah bisa, cuma meunyoe hana sarjana, hai teurimong. Lagée daerah Sibreh jameun. Meunyoe ureuëng kon sarjana, khutubah hai bi, nyan duek paléh awak gampông nyan. Lén Faisal watée geuduek keunan 4 thon hana ituri lom. Geupeugét maulid, geuundang Abu Panton. Ulama Aceh ju geuundang. Hadir, geuundang pemerintah. Watée nyan Azwar Abu Bakar, pejabat gubernur. Ikalon teuk lé ureuëng gampông Sibreh nyan, "Eh, teungku nyan, eh, Abu Panton, eh, gubernur, eh, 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 eh," leumbot deungon keudroe. Cuma lén geumupolitik, nyan neukalon politik teungku. Hai teurimong ureuëng dayah murni, na ureuëng dayah lam kaleb lap. Nyan toh. Hai ka jak sikula. Ureuëng dayah ka jak sikula, ka na titel, ka sarjana, nyan awaknyan geutamong bacut-bacut. Teumasok alumni geutanyoe Teungku Tarmizi Pandrah. Nyan cukôp treb gobnyan geusai di Banda Aceh. Jinoe ka doktor, ka S3, ka mendapat jabatan Badan Dayah Kota Madya, tapi kon provinsi. Kepala Pendidikan Dayah. Jinoe kon Badan Dayah lé, Kabid, tapi Kota Madya. Cukôp treb ya, geutinggai dayah. Gobnyan awai that geuplueng. Watée phon buka idin untuk jak sikula, teumasok gobnyan deungon Marwan, Marwan Samsudduha. Nyan jak sikula. Karena jabatan ini Teungku Tarmizi Pandrah. Nyan keuh lagée nyan. Kembangkan ilmu hana musti peudong balée. Pat nyan na, karena Abon watée geukheun beuet seumeubeuet, hana geupeugah peudong dayah. Maka awai-awai lôn ka lôn peugah, óh tawoe u gampông, rumoh sikula rata gampông na. Tapinjam nyan. Meunasah, meunasah padub boh bangunan. Lhée. Balée teutap na lam lampôh meulasah. Meulasah awai, rumoh Aceh. Nyan ka ipeugét permanen. Ka lhée boh bangunan, padum ploh droe le aneuëk miet. Bék peudong balée laju. Pat peudong balée kan payah mita lampôh, payah mita péng. Ngon tapeudong balée treb urusan. Nyang penting ilmu dikembangkan. Brat that tatangah-tangah kan kadang nyoe. Wala yakunu illa kadzalika in kana maqsiduhumul akhirah. Dan tidak adalah kecuali seperti demikian jika adalah tujuan mereka itu akhirat. Baru terjadi tahabbu wa tawaddudu, murid sama murid berkasih sayang, meunyoe tujuan akhirat, bék tujuan mita péng. Meunyoe tujuan mita péng, ka niet murid, ka niet péng tamong. Meunyoe le murid, le péng tamong. Jiruang keunoe lom, ya, tasumbet lom dia. Seulama hana tasumbet, tajak u blang keudroe teuh. Tapi hék teuh, sidroe teuh. Peue hék inoe? Mu'ung meusén. Seumula dua uroe teuk ngon meusén. Jinoe ka na rah. Gohlom keumeukoh ngon meusén. Teuneubeuet peubloe-peubloe padé ngon meusén. Hai moto, moto mé padé. Serba meusén. Lam lagu ka treb ka na. Ka na lagu, hidup ini serba mesin. Ka na, ka trok berarti awai lagu. Dan tidak adalah, peue tidak ada dum nyoe ka ilée. Wala yakunu illa tahassud wal tabaghud in kana, ya, jadi, dan tidak adalah kecuali dengki-mendengki, beungéh-meubeungéh, jika adalah tujuan mereka itu dunia. Ya, berarti seumeubeuet, meunyoe tujuan akhirat hana beungéh antara teungku, meunyoe tujuan dunia beungéh. Karena para ulama dan aneuëk akhirat merantau menuju kepada Allah. Dan Dan ureuëng nyang menempuh jalan kepada Allah, menempuh kepada Allah akan jalan dari dunia dan tahunnya dunia dan bulannya dunia, itu seluruh tempat perjalanan dan berkasih sayang dalam perjalanan di antara orang musafir ke kota, itulah sebab kasih sayang. Tawaddud dan tahabbub saboh makna. Hana roh tapeuhabéh nafah, maka meutheun-theun nafah watée taboh makna saboh teuk hana mampu boh. Maka bagaimana merantau kepada Firdaus yang lebih tinggi dan berkasih sayang dalam perjalanannya menuju surga Firdaus. Dan hana sempit pada kebahagiaan di akhirat. Maka karena demikian tidak adalah di antara aneuk akhirat itu bantah-membantah. Dan hana lapang pada kebahagiaan dunia. Karena demikian hana teupleuh daripada sempit meusak-sak dan nyang ka habéh, ya, titik. Pakon jeuet keu karu meunyoe tujuan seumeubeuet bunoe dunia? Karena kebahagiaan dunia sempit. Han lét mandum, meumeusak-sak teuk, watée ka meusak-sak, karu. Sedangkan kebahagiaan akhirat hana sempit, luwah. Ho-ho nyang teuculok jeuet, leupah mandum, maka hana karu. Ada moto jalan tol, jalan maséng-maséng. Lhée boh jalan siblah-blah, dua blah nam boh jalan. Nyang meulée, nyang seudang, nyang tajam, hana karu lé. Nyan jalan akhirat. Meunyoe jalan di donya, jalan woe u Masjid Raya. Saboh sagai jalan. Sidroe parék bacut, na luwah bacut. Meusak-sak, oh, le moto ka macet. Meuseunoh teuk moto jih trompet keunoe, moto nyoe trompet keudeh. Hana meusaba-saba. Wal adiluna ila talabir riyasah bil ulum kharijuna an mujib qaulihi ta'ala. Dan orang yang berpaling kepada mencari kedudukan, pangkat dengan ilmu itu menyimpang daripada kewajiban mengamal firman Allah Ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwah." Dalam Al-Quran geuyue meusyedara sesama ureuëng beriman. Meunyoe lheueh tameurunoe iéleumé, tujuan untuk jeuet keu peumimpin, meureubah kursi eksekutif dan legislatif, nyan ka menyimpang daripada peurintah Allah, geutanyoe geuyue bersaudara. Nyan kadang ban meuseunoh kursi nyan, phon ilée bak calon ka beungéh meubeungéh. Cari cara bèk jadeh po jih calon beugeutanyoe mantong. Oh, ka jadeh, keu ka ramé, ka meureupah-reupah, ka karu watée kampanye, karu watée mita peundukong. Ka meuseunoh-seunoh potret ngon teungku, potret lagoe nyoe, potret lagoe jih, peuék gamba, upload bak media sosial, ka peuék baliho, spanduk, ha, ka keumah teuh. Nyan, nyoe ka menyimpang dari iéleumé bunoe untuk beramal dan kembangkan, ingin jadi pemimpin. Ka hana lé persaudaraan dan masuk, keluar dari al-mu'minuna ikhwah, masuk dalam muqtada kheun Allah Ta'ala, "Al-akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun." Ureuëng nyang bersaudara di hari itu, hari caleg-caleg, jeuet. Sebahagian mereka itu bagi sebahagian bermusuh-musuhan. Padahai sapat magun yoh hidayah. Gara-gara ék keu caleg, caek. Caek apa tu, ya? Calon eksekutif. Caleg dan caek ka bermusuh-musuhan. Illal muttaqin. Kecuali ureuëng nyang menjunjung tinggi perintah, menjauhi larangan, nyan hana paduli sapeue geuh nyan. Iék gob keunoe, iék keudeh ka ék bukan. Ék bawa saya inoe. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرابة لنا في ديننا. illallah.